lupa ya. Ini di mana nih guys? Di mana ini Mika? Di kamar. Iya di kamar. Kita lagi di mana nih Mika? Di Medan. Medan. Enaknya di Medan Mika? Enak. Jadi di sini lekat tidur. Tapi enak loncat-loncat. Meja mah. Ayo. Ano siya, ano dah ngarep kirim na bay, ano dah ngarong kusbulak. Kuat-kuatan ka. Terus ano celananya? Kulit dah tangga. Bakit ang amin ito? Wah, aduh, Susuin ka? apa ini?